Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe tubu majeppa. Mammagi-magi pakkasiatta natarima lempu Puang Allah Ta'ala mancaji saba asalamaketta ri duae wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi makkukkuwe ri laleng atuo-tuongeng linota, biasa ladde'ni tania Puang Allah Ta'ala iyonroi mabbuang sanre. Magi wakkada biasa tania Puang Allah Ta'ala iyonroi mabbuang sanre, nasaba narekko engka aga-aga tuju-tujuki, tania Puang Allah Ta'ala nomoro siddi yengngerang. Tapi aga-aga nafancaji Puang Allah Ta'ala. Kege buttina makkada tania Puang Allah Ta'ala nomoro siddi yengngerang narekko engka aga-aga tuju-tujuki. Pada-padanna narekko mafaddi ulue, biasanna tania Puang Allah Ta'ala jolo yengngerang. Tapi aga, wodres. Mafaddi wettanna menre asam lambunna, aga nengngerang, Proma. Masemmengngi aga nengngerang, Sanmol. Mafaddi ulunna bolokengngi, aga nengngerang, Stokkol. Padahal iyaro Puang Allah Ta'ala nafancajingekki siddi saba untuk lesu marengngerang lao ri alena. Salah satu di antaranya Allah kasih sakit. Narekko Puang Allah Ta'ala lasa supaya engkaki mabbuang sanre lao ri alena. Nekke idi rupa tau biasa kita kalupa makkada laleng pole nabbua Puang Allah Ta'ala iye supaya engkaki marengngerang lao ri alena. Makanya Nabi Musa alaihi salam pernah diuji. Seddi nabi pura riuji ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Nabi Musa alaihi salam. Magi Nabi Musa engka nengka wettu mafaddi isinna. Gangkana nafappala dua limanna melo fatunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Aga wedding najama nafaja faddi isinna. Allah kasih petunjuk. Makkeda Musa, laoko musappa do kecce, nappa mutempelei ko pilimu. Najama Nabi Musa iye parenta, saba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Purana natempele kiri kanan, keppe i banginna, saui faddi isinna. Tapi ternyata jamaah dirahmati Allah, engka nengka wettu keresi pema peddi isinna Nabi Musa. Ya. Keresi pema peddi isinna Nabi Musa. Wettunna mafaddi isinna ro, aga najama, tappa loi sappa daung-daung. Tappa loi sappa daung kecce, natempele ko banginna kiri kanan, apa yang terjadi? Ternyata tattambami porona banginna, tattambami faddina isinna. Inappa mappada limanna lao Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, aga passabarenna tatambai faddi isikku?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Musa, Iyaro bunga mapaddena isimmu, iya mariolo muengngerang. Tania daung kecce. Tapi sisenna mapaddi isi-isimmu, taniana iya mariolo muengngerang. Tapi lebbi mariolo muengngerang daung kecce dibandingkan iya. Jamaah dirahmati Allah. Jadi, kuni farellu manekki aggurang maraja ri seseta ini. Makkeda banyak sangadi natampai Puang Allah Ta'ala lasata, bisa jadi kita tidak mengingat Allah. Bisa jadi kita lupa siapa yang memberi kesembuhan. Niga mabbere lasa, degaga mappajappa, degaga mabbere lasa, ri lainna itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, akko malasaki naloki rumah sakit, yarega loki dottoro mapparessa. Jokkaki puskesmas misalna malasaki, lettuki koro, itensiki jolo, iparessa tane'e, tamaki siruntu dottoro'e, degaga dottoro langsung mabbere pabbura, degaga. Tapi aga najama? Makkutana jolo. Makkada aga keluhatta, Pak? Aga keluhatta, Bu? Naseng anu je, tuli mamengngeng ajeku. Makkutana si dottoro'e, aga memang pura tanre? Naseng pura ka manre canggoreng. Ai, asam urat itu. Jadi dottoro'e makkutana. Mai nakkutana, apa najeppui alena makkeda tania alena mappasau, tania alena mappajappa. Nengke degaga mappajappa ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, farelluki tuli mabbua sanre na Puang Allah Ta'ala. Na dua laleng wedding riola untuk macawe lao ri Puang Allah Ta'ala, untuk mabbua sanre lao ri alena. Aga iyaro? Nomoro siddi, narekko paccoba narekki Puang Allah Ta'ala, laleng wedding riola untuk macawe lao ri alena, iyanaritu laleng asabbarakeng. Nomoro dua, narekko pappenyameng narekki Puang Allah Ta'ala. Ketika Allah beri kita nikmat, berarti laleng wedding riola, iyanaritu laleng asukkurukengnge. Ini tu apa? Apa iyatu rupa tauwe narekko erengngi paccoba, de naola laleng asabbarakengnge, de lempawa iyatu. Berarti dia tidak akan mendapatkan ganjaran yang luar biasa. Mabela ri Puang Allah Ta'ala. Paimeng iyatu rupa tauwe biasa to takkalupai. Narekko erengngi asukkurukeng, mabelai lori asukkurukengnge. Ketika Allah kasih nikmat, biasa to takkalupai, nallupai sukkuru. Pede erengngi pappenyameng, pede takkalupai, nasengngi makkeda nasaba resona. Tennia resota. Bennengnge resoe melo yattuang, Bapak Ibu. Kalau seandainya kerja keras itu yang menghasilkan kesuksesan, sogi manenni to yengke liwe-liwe jama-jamanna. Engka to mabbalu kopi 24 jam. Mabbalu nasi kuning 24 jam. Mattukang batu mappammula ele lettu araweng. Kerja keras yang luar biasa. Tapi de'to na sogi. Kenapa? Bukan kerja keras. Tapi elo ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi laleng wedding riola, laleng asabbarakeng, nennia laleng asukkurukeng, nasaba dua to onroang onroi takkalupa rupa tauwe. Aga iyaro? Narekko talliwe nyamengngi, biasa nallupai puanna, narekko talliwe sussai, biasa to nallupai puanna. Itu bawang. Gangkanna parellu tafahang madeceng, tabe taparajangka addampeng. Iyaro Puang Allah Ta'ala narekko nalekki lasa. Naelo, nakkelorengngi tu taggiling maringerrang ri alena. Makanya ulama-ulama kita itu to panritata. Narekko lalenna tassiminggu, lalenna tassiulengnge, de nangka namalasa, samanna manenneng. Magi na manenneng? Makkeda nallupai kaji Puang Allah Ta'ala nasaba de nangka nalekka lasa. Jadi ketika Allah kasih itu, berarti nengngerang mupi tu alena. Sini teman-teman pikir kere masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tadi kita harus ambil hikmah, makkeda degaga mappajappa, degaga mabbere lasa ri lalenna Puang Allah Ta'ala, aja laloki na engka salah paham makkeda engka ri lalenna Puang Allah Ta'ala mabbere lasa. Yarega engka ri lalenna Puang Allah Ta'ala mappajappa. Biasani turuntu tau. Wettunna malasa, katinja-tinjani. Makkeda, akko semui lasakku e, loka ko Budu Bellang maggere bembe. Akko semui iya lasakku e, loka ko ro pallawangnge malli pessang manu. Magi na engka werekkada pada-padanna iye, nasaba de'pa najeppui makkeda Puang Allah Ta'ala mabbere lasa, Puang Allah Ta'ala mappajappa. Biasa to mompo ri pallawangetta siji pennapa, namalasa appona, tappa niga nateppu nenena. Nasai metta memang itu jede mu mabbolo kubur. Loko bolo i nenena. Iya nenena tu lasi. Na iya tu to mate Bapak Ibu, de nulle makkuragang alena. Apalagi tu tuo e, de nulle garu-garu, iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu. Mappetti tu assisompungenna. Jangankan alena, to linoe lagi, to sehat lagi, to tuo e, de nulle makkuragang. Alena mi farallu fakkuraga pole idi to tuo e. Jadi aga senang kapahang. Makkeda malasa appona, tappa nenena nasinateppu. Salaki. Salaki. Aja maja rahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata laleng-laleng iya engka de borki Puang Allah Ta'ala, iyanaritu laleng-laleng mancaji asalamakeng. Narekko jamaki anu makanja, manyameng pappadedding. Narekko jamaki anu masara, manyameng pappadeddingnge, termasuk onna ero, narekko sabbaraki, manyameng pappadeddingnge, narekko sukkuruki, manyameng pappadeddingnge. Narekko anu masara jama tu Bapak Ibu, de natenna pappadeddinna. Magi wakkada de natenna pappadeddinna? Nasaba de nasesuai sibawa hakkekena ripancaji ri Puang Allah Ta'ala. Yarega bahasana agamata tidak sesuai dengan fitrahnya. Tete gare'na. Narekko mabballeki, tuli masempa tu aro, tuli sematta melo tenre-tenre. Tuli maselekki. Magana maselekki nasaba mabballeki. Tapi narekko ada tongeng tajama, degaga seleng, manyameng mi pappadeddingnge. Atau ka misalna, engka siddi panga, panga motoro. Narekko napake ro motoro, de nakkeda manyameng pappadedding, tuli khawatir makkeda engka amana je rufai mate motoro e. Gangkana nasapparangi cara, nabongkarani, narubani warnana, natiwi nasliweng kampong, magana makkuaro. Nasaba naisseng makkeda nu masalah iki, de natiwi nyameng ri sesena. Tapi coba digare, narekko motoro ta moto ipake. Jokkaki pasae, degaga khawatir. Jokkaki galungnge, degaga khawatir, magi. Motoro ta mato. Pada mato idi bapak-bapak e. Jokkaki Grand Mall Makassar jokka-jokka. Narekko beneta mato to tiwi jokka Grand Mall Makassar, manyameng pappada degaga khawatiran. Tapi coba digare narekko selingkuhan tatiwi lo Grand Mall Makassar. De namanyameng pappada de saba waspada. Magana waspada, anu masalah ijama. Jadi tu Puang Allah Ta'ala napancaji fitrata di rupa tauwe, narekko nyameng, narekko deceng ijama, manyameng pappadeddingnge, narekko anu masalah ijama, de namanyameng pappadeddingnge. Berarti baja sangadi nengka aga-aga tajama, na de natiwi kolo anyameng-nyamengengnge, tidak membawa kepada ketenangan batin, tidak membawa kepada ketenangan jiwa, berarti faralluki makkutana-tana, nullero kapang aga-aga iye tajamai, aga-aga iye de nasitocoki sibawa agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanra pappojinna Puang Allah Ta'ala, iyatu idi rupa tauwe neloreng manengki salama. Gangkanna akko buki dosa. Ketika seorang hamba berdosa, narekko melo addampeng ko Puang Allah Ta'ala, maafkan. Muni maga egana dosata, maloang pada tasi'e, tette'pi lebbi maloang pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam satu hadis disampaikan, "Innallaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musi'an nahar." Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napallebbai limanna untuk maddampengi dosana to iya engkae pugau dosa ri essoe melo addampeng ri wennie. Wa bin nahari liyatuba musi'al lail. Makkotoparo paimeng Puang Allah Ta'ala napallebbai limanna untuk melo addampengengngi to engkae pugau ri wettu wenni dosa, melo addampengngi ri ele'e. Luar biasa. Bahkan dalam satu riwayat disampaikan, narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala jamai dosa ri ele'e, melo addampeng ri tangassoe, Allah akan maafkan itu. Narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala jamai dosa ri tangassoe, toba irawengnge, Allah maafkan itu. Engka atanna Puang Allah Ta'ala jama dosa ri wennie, tobai ri ele'e, Allah akan maafkan itu. Bahkan dalam riwayat itu disampaikan, nafakkoli-koli ero dosana, melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala naddampeng. Ketika dia mohon ampun, ketika dia minta maaf kepada Allah, Allah akan maafkan itu. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, taroni jama dosa, narekko melo mitoba lao ri aleku. Bahasa-bahasa kassara'na ro Puang Allah Ta'ala makkeda, yang penting iya mo mengerang. Luar biasa. Bahkan ketika kita berniat untuk melakukan sebuah keburukan, manniaki untuk jama seddi anu maja, de' nacatai malaika. Iyapa nacatai malaikae narekko ijamai. Beda ketika kita berniat melakukan kebaikan, Bapak Ibu. Narekko atanna Puang Allah Ta'ala manniai untuk jama seddi deceng, de'pa najama decengnge, icata'ni ku malaikae. Contoh, onna ro wennie, Bapak Ibu, manniaki melo tiwi dui ku masigie. Mage to mannia, meloki massedekah subuh. Kita mau sedekah subuh. Tapi sisenna lettuki masigie, meloni massumbang, ternyata iyallupai bawa ero dui. Meskipun lupa, Bapak Ibu, tallupai tiwi dui'e, nasaba puraki mannia onna wenni untuk massedekah, untuk massidekah, malaikat sudah catat pahalanya. Luar biasa. Narekko deceng iniakeng, de'pa naijamai, nacata'ni malaikae. Narekko tajamai, wekka dua nacata malaikae. Aga bettuanna? Dua appalanna. Tapi narekko anu maja, ketika kita berniat melakukan suatu keburukan, Allah tidak catat. Malaikat de' nacatat. Iyapa naijama, narekko icatai. Bahkan malaikat tidak langsung mencatat itu. Magi malaikat de' langsung nacatai? Nasaba naremmupi kesempatan makkada, toba ammani matu. Niga namissengi silolona najama tapa talinga. Ketika dia mengatakan, "Astagfirullah, takkalufa kafur," maka terhapus itu. Yaitu tobae dua caranya. Beristighfar, yarega massempajang toba. Beristighfar dan melakukan sholat sunnah tobat makanja. Tapi narekko istighfar juga tajama, juga bagus. Allah sudah maafkan itu. Luar biasa ini, Bapak Ibu. Ternyata idi tomi itu melo patama aleta naraka. Nasaba Puang Allah Ta'ala mamade ladde'ni makkuragangi atanna. Bahkan kadangkala kalau kita sudah istiqomah, misalnya, istiqomah ni lo masiji e mabbere jamaah subuh. Engka nengka wettu malasaki, yarega musafirki, tidak sempat lagi berjamaah subuh. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, "Idza maridal abdu au safara, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan." Nabitta rampe makkeda, "Idza maridal abdu au safara." Narekko malasa seddi atanna Puang Allah Ta'ala, yarega musafiri ataukah sedang dalam perjalanan, nasabari de' najamai abiasa-biasangenna. De' najamai sempajang berjama'na, nasaba malasai, yarega musafiri. De' nabbaca Akorang, nasaba malasai. De' namassidekka ko masijie nasaba malasai. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan." Maka orang ini tetap dianggap melakukan ibadah seperti apa yang dilakukan sebelumnya. Ianggai makkada, tette'i lolongeng appala berjama, muni de' nalo masijie. Kenapa? Nasaba abiasa-biasangenna. Jadi keuntungan bagi kita yang istiqomah, ya tuli engkai nahadere massempajang subuh masih luar biasa. Istiqomah ki Bapak Ibu. Narekko engka halangatta, nessa Puang Allah Ta'ala makkeda halangi atakku, malaikat tetap catat itu. Jadi jangan khawatir. Bahkan jamaah yang dirahmati Allah, tania lagi idi jama deceng, kadangkala iyaro Puang Allah Ta'ala nanggaki pugau deceng. Aga yaseng? Dalam hadis disampaikan, "Man dalla ala khairin," nigi-nigi tau jelloka seddi deceng ri padanna rupa tau, "falahu mislu ajri fa'ilihi." Maka orang ini mendapatkan pahala yang sama seperti orang yang melakukan itu. Gegero pada-padanna. Nasaba alhamdulillah, massempajang berjama lima wettu ni ku masijitta. Gangkanna ipangaruhi towi keluarga, yarega wali bolai, makkeda makanja tu narekko mabbere jamaki. Makanja narekko mabbere jamaki. Sadari keluargae, najamai ro bere jamae. Sadari bali bolai, najamai ro bere jamae. Maka inilah yang dimaksudkan oleh Nabi, "Man dalla ala khairi falahu mislu ajri fa'ilihi." Nigi-nigi tau jellokengngi padanna rupa tau siddi deceng, najamai ro decengnge padanna rupa tau, maka dia akan mendapatkan pahala yang sama seperti orang yang melaksanakan. Tapangaruhi tauwe massidekka, na massidekka, lolongeng tokki apala passidekka. Tapangaruhi tauwe massempajang, nasabari nassempajang, lolongeng tokki apala massempajang. Itulah luar biasanya. Nah, inaro pentingna yasengnge amal jariah. Iyaro amal jariah e, tania bawang makkeda massidekkaki, bukan hanya sekedar menyumbang, tapi au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat juga itu bisa jadi amal jariah. Ampai narekko engka anakta, nameloki tiwi lo masiji e mangaji, kita mau bawa ke TPA mangaji, sikanja-kanjana ladde tu Bapak Ibu, narekko idi jolo fagguri Fatihah. Sikanja-kanjana tu, narekko idi jolo fagguri anakta Fatihah, yarega idi faggura pota Fatihah. Magi? Nasaba ko idi fagguri anakta suratul Fatihah, namacca baca suratul Fatihah, nakamalakangi agagai lolongaki appalang. Iro appalanna dua. Appalang mappagguru, siba appalang najamai ro anakna. Dan luar biasanya, bayangkan itu suratul Fatihah, wekka 17 ibaca minimal lalenna siesso siwenni. Wekka 17. Wekka lima ki lalenna siesso siwenni massempajang, 17 rakanna. Berarti 17 kali pahala Fatihah kita dapatkan. Narekko idi onnaro pagguru anakta suratul Fatihah. Dan ini tidak akan terputus selama diamalkan terus. Iyaro anakta maraja, alhamdulillah. Ifabbenewi punnai anak, yarega ifallakkai punnai anak, anakna si nafagguru si. Napagguru Fatihah anakna, maka kita masih mendapatkan pahala. Ero appota onnae besar lagi, berkeluarga, punya anak, napagguru si anakna, kita masih dapat pahala. Ero riaseng amal jariah. Jadi aja tacapai tapagguru anakta suratul Fatihah ku bolai. Ya anak-anak, misalnya anak-anak 3 taung, 4 taung, makanjala'na ipagguru ko bolai. Meloki matinro, ipagguru mengaji, mengaji tanpa Al-Quran. Narekko fale'na bateta mangaji sipanrasa-rasa tokki. Paling minimal itu Al-Fatihah, paling minimal itu bismillah. Paling minimal bismillah pagguru dengan anakta. Lolongeng tokki itu appalang. 17 kali dalam sehari semalam minimal ibaca iyaro. Bahkan setiap mau melakukan aktivitas ada bismillah di situ. Melo majjama seddi aga-aga, nabaca bismillah, maka kita alhamdulillah mendapatkan juga pahala. Jadi, selama iya tauwe nakkamalakengngi matteru, aga-aga iya engkai pura yappagguruang, maka itu akan jadi amal jariah terus. Pada matona rekko massumbakki ku masiji'e, selama masjid ini dipakai sholat, dipakai massempajang, dipakai makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, maka amal jariah itu terus mengalir meskipun kita sudah berada dalam kuburan. Muni mateki, kita selalu mendapatkan pahalanya itu. Nah, ini riaseng amal jariah, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi upakaseki memang Bapak Ibu. Jadi idi tomi je tu melo fatama aleta neraka. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala nafanonno akorangnge, engka haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aga iyaro petunjuk maneng, petunjuk aga? Makkeda iya laleng wedding mola supaya salama'ko. Iya laleng wedding mola supaya tamako suruga. Akko iya lalengnge mola, iya laleng sala-salangnge, tamako laleng neraka, mancaji tau macilakako. Makkoro haddese'e, makkoro akorangnge, de gaga aya'na Puang Allah Ta'ala, de gaga haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam mabbere petunjuk makkeda iye wedding mola muattama laleng neraka. Jalan ini yang kau lewati supaya bisa masuk neraka. De gaga. Iya maneng miro engka laleng wedding riola napaggurungngi Puang Allah Ta'ala, laleng-laleng asalamakengnge. De gaga laleng akorangnge jellokeki laleng acilakangeng. De gaga haddese'na Nabitta pagguruki makkeda laleng acilakangeng. Bahkan ulama-ulama kita, paccaramai-paccaramai, setiap Jumat kita dengar di sini. De gaga tu mappagguruangngi makkeda, "Woi, makko carana tu mancaji to lise neraka." Iya maneng mi engka yappaggurang makkeda, "Mappakko carana tu mancaji lise suruga." Tapi yang namanya manusia, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, engka yaseng napassu. Ada namanya nafsu. Inaro napassue dorongki untuk jama masalah. Kita punya musuh yang tidak pernah libur. Kita punya musuh yang tidak pernah capek. Kita punya musuh yang tidak pernah lelah untuk menggoda kita. Niga iyaro? Iyanaritu setang. Ri wettu tettotta nagodaki setang, ri wettu tudatta nagodaki setang, meloki matinro motoki, dan sebagainya. Setan itu selalu menggoda kita supaya mancajiki tu macilaka. Makanya Anre Gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, seddi amalan narekko meloki tuli macawe lao ri Puang Allah Ta'ala, macawe lao ri Nabinna, macaweki pole ri asalamakengnge, mabelaki pole ri acelakangnge, aga iyaro, aja namappettu iye timue, baca kalimat istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Aga tajama. Tuda-tudaki degaga tajama, astagfirullah. Mammotoroki, astagfirullah, astagfirullah. Mannasuki, astagfirullah, astagfirullah. Mabbingkuki, astagfirullah, astagfirullah. Makkomporoki, astagfirullah, astagfirullah. Selalu basahi mulut kita dengan kalimat istighfar, maka Allah akan selalu menjaga kita, maka Allah menggugurkan dosa-dosa kita. Nabitta sendiri jamai, Bapak Ibu. Nabitta najamai. Dalam riwayat disampaikan, paling minimal itu Nabi 70 kali satu hari satu malam beristighfar. 70 sehari semalam. Manessa-nessai Nabitta sallallahu alaihi wasallam atau nessani pammase dan nia selamatkan. Tapi Nabi memberi contoh selalu istiqomah membaca istighfar. Sining tomatoa malebbiki engka rimasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mungkin itu yang bisa kami sampaikan pada subuh hari ini. Yang paling penting, Bapak Ibu, lise'na ceramah iyanaritu akkamalakenna. Iya. De'na gaga kalau tanre, Pak, mega to tau matanre bicaranna tapi de' gaga amala'na. Yarega de' nulle makkamalakeng. Iyanatu biasa na engka leccu-leccu ada, majai engka ni makkeda tu maborro. Magi makkeda gitu maborro, nasaba timunna mi bawang malessi mappo de' gaga najama, de' napaddupai. Maka paling penting sekarang, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita berusaha mengamalkan itu supaya napancajiki Puang Allah Ta'ala to salama ri lino, maka to paro esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassadah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.